Սաղմոս 85-րդ։ Աղօթք ազգի բարութեան համար։ Կորխի որդինների Սաղմոս։ Տէր, դու հաւանացիր քո երկիրը, Յակոբին վերադարձրիր գերութիւնից։ Ներեցիր քո ժողովրդի անօրէնութիւնը եւ ծածկեցիր նրանց բոլոր մեղքերը։ Հեռացրիր քո ամբողջ ցասումը, կասեցրիր քո բարկութեան բորբոքումը։ Դէպի մեզ դարձիր, ով մեր փրկութեան Աստուած, եւ դադարեցրու քո բարկութիւնը, որ թափում ես մեզ վրայ։ Միթէ յաւիտեան պիտի բարկանա՞ս մեզ վրայ, քո բարկութիւնը պիտի երկարաձգե՞ս սերունդներուդ։ Միթէ չպիտի ետ դառնա՞ս, որ մեզ կենդանացնես, եւ քո ժողովուրդն ուրախ լինի քեզնով։ Մեզ ցոյց տուր քո ողորմութիւնը, Տէր, եւ տուր մեզ քո փրկութիւնը։ Թող լսեմ, թէ ինչ պիտի խօսի Տէր Աստուածը։ Նա իր ժողովրդի եւ իր սրբերի հետ պիտի խօսի խաղաղութեան մասին, թող նրանք չվերադառնան անմտութեան։ Յիրաւի նրա փրկութիւնը մօտ է իրենից վախեցողներին, որպէս զի փառքը բնակուի մեր երկրում։ Ողորմութիւնն ու ճշմարտութիւնը պիտի հանդիպեն իրար, արդարութիւնն ու խաղաղութիւնը իրար պիտի համբուրեն։ Ճշմարտութիւնը պիտի բուսնի երկրից, եւ արդարութիւնը երկնքից ցած պիտի նայի։ Տէրը բարիք էլ պիտի տայ, եւ մեր երկիրը իր պտուղը պիտի տայ։ Արդարութիւնը պիտի գնայ նրա առջեւից, եւ նա իր քայլերը պիտի դնի նրա ճանապարհին։